D'accord. Donc, créer, donc, je vais créer un projet. Donc, بعد فاش دخلنا الكونت ديال تيم زايد اكتيفا الفيزيو ستوديو. سينو دافي تقدر تبدل الا بغيتي غير تيستي شي مشكل ترجع بلا دات، بدل لا دات هنا، رجع بلا دات افون، يعني في الوقيته اللي كنتي انستاليتيه قبل هذه الشهر. داكور. On va choisir application web.NET Framework. Application, donc ça c'est un projet pour distance. Séance distance de mardi. Webform. D'accord, ok. Donc, on va parler de Webmaster. Donc, je vais faire ajouter un nouveau élément. D'accord. Donc, بالنسبة ل 204, je l'ai déjà dit ça, ولكن حنا كنعاودو دابا pour réviser. Alors, عندنا la page web form, c'est une page ASP qui contient donc tout le contenu HTML, formulaire, ainsi de suite. Maintenant, ce qu'on appelle une page web form avec page master. Donc, page master, c'est un composant qui est ASP وهذا هو page maître. Donc, l'extension ديالو هي point master. À quoi sert le fichier? C'est كيعطينا شكل ديال template او لا واحد une construction ديال site, un build. Donc les parties اللي كيتعاودوا في لي باج ديال السيت ممكن نديرهم في الباج ماستر بحال المنيو، بحال سي با لي زيماج اللي كيكونوا كيتعاودوا في لي سيت او لا لو فوتر. Si vous prenez n'importe quel site, vous allez trouver que ce principe كيكون عندنا بحال دابا مثلا هنا في مايكروسوفت. Si vous regardez bien, عندنا la partie header اللي فيها المنيو وعندنا لو فوتر. هي dans toutes les pages اللي غندخل لهم مثلا في هذا لو سيت كيكون عندي المنيو هو et le footer. واضحه الفكره؟ juste le contenu في الوسط اللي كيتبدل، اوكي، qui est modifiable. Alors là, on parle de template. On parle de template. هي بحال نقدروا نقولوا ان كادر ولا واحد البناء ولا واحد القالب ديال الديزاين que je peux utiliser. Maintenant, vous pouvez trouver sur l'internet des templates HTML gratuits. Vous pouvez trouver beaucoup. بحسب sujet. Le template, vous allez trouver que donc je vais choisir catégorie maintenant architecture. Par exemple, ça c'est une template. Maintenant, si je fais le démon, d'abord cette template là contient un menu ici, un menu, et du contenu le tête. Mais هذا البرانسيب مثلا غيكون عندكم في لو سيت اي اس بي كذلك، مي على حساب كاينين دي باج اللي غيكون عندهم نفس التومبليت، كاين اللي يكونوا لا. المهم في الغالب كتلقى اغلبيه ديال لي باج عندهم بنفس الشكل، ماشي نفس كما نقولوا لو كادر. اسكو سي اوكي؟ vous m'entendez كتسمعوا بعدا سكو جو دي؟ شي مثال اخر. وي باغ اكزومبل نشوفوا ايماج، لي زيماج يعطونا بلوس دو. مثلا ليماج دان سيت بحال دابا هذه مثلا، دونك هذا فيها واحد المنيو الفوق. ouvrir l'image dans le nouvel angle. كتلاحظوا مثلا هاد لاباج كاين المنيو الفوق، كاين كونتوني لتحت، اي لا ممكن يشونجي. داكوغ. يا اوسي هاد المنيو تا هو يقدر يكون دونك في كاع لي باج ديال السيت.
كذلك مثلا si vous prenez W3 School le site مثلا ديال الكور ديال كنلقاو فيه ان منو كاين في كاع لي باج هو un footer ou en bas de la page qui se répète n'importe où في même sheet في اي page بغيتي هنا يبقى المنو الفوق et le footer. Est-ce que c'est OK? D'accord. غالبا الفوتر كيكون فيه هاد الكوبي رايت ولا شي معلومات عامه على لا سوسيتي et le menu qui fait les liens pour aller vers une page autre. Vous pouvez prendre même مثلا une entreprise site ديال مثلا l'entreprise OCP مثلا OCP par exemple OCP Group. Donc نلقاو un menu donc juste هنا il est adapté على حساب le téléphone هذا l'adaptation pour le téléphone ونلقى لتحت contenu footer معلومات عامة. Un autre site, par exemple si je prends OCP Foundation, ok, qui a un menu le fort et il y a du contenu en bas qui est le footer والباقي كيتشونجا من باج باج. هذا الفوتر لاحظوا مثلا في اي باج خص يبقى يكون هذه القاعده تدخلنا هذه لاباج واحد لاباج واحده اخرى سوف سي كاين واحد الحاله ديال يكون عندك اون سول باج كتسمى سينجل باج وهذا سيتي سينجل باج هذه كتبقى في باج وحده ماشي مشكل. هنا on va voir si j'entre ici, je vois un autre exemple ici. Donc là, on dit menu, on dit footer. Donc si je change la page, on a changé la page, qui est le menu, qui est le footer. Est-ce que c'est OK? Donc la page master qui est fait l'état. Donc il y a un template pour builder le site ou là pour باش يكون عندنا كاع les pages نفس الشكل نفس OK. Donc je vais mettre site 1 master et je fais ajouter. Donc floul can créer juste une page site master que vous pouvez designer comme vous voulez. D'accord, le contenu ici. Qu'est-ce qu'on trouve ici l'HTML, la partie source, qui est l'appel à script master ou la classe C# correspondante. Tu as une classe C# dialogue. بالنسبة لي code global كان شي code بغيتي exécuter كاع les pages غنديروه هنا. Et en plus de ça, vous avez, comme vous remarquez, l'HTML, meta, body, la page web. Sauf qu'il y a la balise ASP2.content placeholder ID head ou ASP content placeholder ID content. Par défaut, c'est quoi ça? C'est la zone qui sera modifiable. هذه اللي نقدروا نحطوا فيها الكود ديالنا après. بالنسبة للهيد, ça c'est une zone modifiable. Mais qu'est-ce qu'on peut mettre ici? Puisque هي في الهيد غالبا un appel CSS ou مكتبات JavaScript. Ou bien du code script à script, ok? Par contre ici هذا الكونتوني ديال هذا ID اللي عندها content placeholder 1 غادي يطلع فيها div. Donc c'est de l'HTML. Est-ce que c'est ok? Maintenant شنو غيكون داير بهذا الكونتوني مثلا موديفي في البودي غادي يكون عندنا le menu et le head. Par exemple, je peux insérer ici une liste. Le lien, un menu maintenant. Par exemple, accueil ici. Simple ici, service. Par exemple, client. Ici, contactez-nous maintenant. Juste, on met un menu, contactez-nous. Bien sûr, le menu, le relief qui est horizontal ici, on peut le mettre CSS, d'accord? Donc là, هذا c'est le menu الفوق. نقدر نجي هنا وندير la partie footer تحت الفورميلا. ممكن تكون حتى هي بنفس الطريقة. Par exemple, je fais ici copyright نقدروا نديروها بهذا الرمز and copy اللي كتسمى entity كتعطينا ذاك الرمز ديال arobase سي. Par exemple
site.com. Ici, par exemple, نقول لك مثلا map نمشي للخريطة هكا. دونك تلاحظوا هي هذيك اند كوبي تعطينا هذا الحرف السي. اوكي maintenant نقدروا نديروا هنا du CSS style par exemple ici là باستعمال classe dans une bibliothèque. Par exemple, je vais dire IL, LI, ils vont de type bloc CSS, ils vont réagir maintenant en type inline au début. Donc, il y a une seule ligne. Une seule ligne ou toutes les UL de la page. OK. ممكن باش نقدروا نديروا inline block يعني يبقاو inline ولكن ياخذوا الخصائص ديال بلوك اللي هما يتحكموا في الويديت انسيت الويديت وفي الهايت. نديروا مثلا هنا ويديت باغ اكزومبل دو 20% chacun. معناتها tous les LI اللي كاينين وسط UL. Voilà. Donc là, c'est bien. Et un border. Un pixel solide, par exemple black. Et un border radius. Et là, je vais vous montrer CSS qui fait tout ça rapidement. De maintenant 25. D'accord. Donc, le border radius, ça va venir. Et on va le margin top left ou là. Donc, je vais dire margin يمشي بهذا السياق. Donc, top 0. Right 5 pixels. bottom لتحت 0 pixels مش مشكل هنا. Et left 5 pixels. اللي 5 بيكسل على اليمين وعلى اليسار الفوق واليسار ما عنديش. Ok, d'accord, moi ils ont été séparés. Le texte qui est dedans en centré, le texte qui est في وسط ال LI text align de point center. Voilà, le texte a été centré. نخليو شويه ديال الهامش الداخلي padding par exemple de 5 pixels entre l'écriture, le contenu de la balise LI et les bordures. الكتابة هي بعدت على padding top, padding right, padding left et padding bottom. OK. D'accord. On peut même en ajouter d'autres, par exemple ULLI, de point over, c'est-à-dire au passage de la souris, je peux mettre un background, changer le background color ou la changer le bordure. Par exemple, je vais mettre ici pink. Exécutons à la partie, mais non. On va pas, ما يمكنناش نexécuter malheureusement هاد السيت ماستر. اوكي علاش بقاش مازال ما كاملش خصو هاد لا بارتي كي سورا موديفي تكون. المهم درنا موني الفوق درنا بتي موني لتحت بالفوتر مي سيت باج هذا غير التومبليت بحال نقولوا القالب ديال لو سيت. اسكو سي اوكي تو لو سيت غيكون فيه هذا الشكل واضحه الفكره. UL غنمشيو ل UL on va mettre نديرو لها مثلا round color gray. D'accord. Voilà. Et un height ارتفاع par exemple ديال par exemple 150 pixels. Non بزاف. Je vais mettre juste 50. OK. Donc si je veux utiliser هذا الcontenu, c'est نمشي نكري page اخرى qui va utiliser هذا page master. Donc ندير bouton droit, ajouter, nouvel élément, web form. Mais هذه الا درنا web form ما غاديش يستعمل السيت bon la page maître
ولا الباج الرئيسيه. خصنا نديرو ويب فورم افيك باج متر، ويب فورم عاديه باج متر. ندير اجوتي. باش غندير اجوتي يقول لي il va me demander quel est le site master que vous voulez utiliser. يعني تصادف بين عندنا ثلاثه هنا، سيت بوان ماستر، سيت موبيل بوان ماستر، سيت ان بوان ماستر. يعني مثلا بوان موبيل غالبا تستعمل في حالة كان التليفون سابقا، دابا كاين الوسائل باش نادابت. نختار دونك سيت ان هي اللي انا خدام عليها في الليطر. اوكي، هي لاباج ديالي. شنو كتلاحظوا لاباج هنا ما فيهاش دونك لاش تي ام ال بودي، فيها دو زوندغوا اي اس بي كونتنت اي اس بي كونتنت، واللي كيريفيرونسي كيعيط لهاد هيد اللي هي شنو هي في السورس، هي هاد البلاصه الاولى، هاد اللي عندها الاي دي هيد، والثانيه عندها الاي دي كونتنت بلاس هولدر 1 هي هادي اللي في الوسط. اوكي، مي il fait appel au site master بهذا الكود سكريبت اللي الفوق. دونك سي جو في ديزاين اش كنلاحظوا كتشبه السيت ماستر، ياك خدا توت الكونتوني كي خارج هذا الكومبوزون موديفيابل، ولكن ما نقدرش نموديفي. انا لاحظوا لا سوري كيفاش رجعت هنا موديفي. نقدر موديفي بار كونت سي، هذه هي لا زون اللي تقدر تزيد فيها. اوكي، كمثال مثلا ابسط حاجه ندير واحد البوطون هنايا باغ اكزومبل. اوكي جيكزيكوت. هذوك لي ال اي ممكن نزيدو فيهم اشرف، دونك زعما خليتهم هكاك، ممكن نزيدهم اشرف دي ليان. Donc, par exemple, qu'est-ce que vous remarquez là? Vous remarquez que le menu ici, il y a en passage de la souris, il y a changement donc de over. Les LI عندهم البوردر راديوس ربما بزاف، نحيدو شويه في البوردر راديوس. اوكي d'accord. Et que vous remarquez le bouton. Donc la zone qui est autorisée de changer هي هذه اللي في الوسط هنا الفوق المنيو لتحت. Est-ce que c'est OK? D'accord. دابا نرجع لاباج ديالي ونرجع كود سورس. Qu'est-ce que j'ai ici? عندي un bouton وعندي هاد الكومبوزون موديفيابل. دونك هنا غالبا غتبغي دير شي ستيل سبيسيال لداكشي اللي زدتي موديفي اولا شي جافا سكريبت. اوكي، باغ اكزومبل سي غادي نديرو واحد الديف الاي دي سميها دي 1 غندير فيها هاد الكونتوني. اوكي، ماشي السي اس اس. je fais appel à l'ID D1, ID D1, encadré, par exemple, border, un pixel, solid red, et margin auto, يحسب الهامش اوتوماتيكمون. الا درتي مارجين اوتو خصك دير الويديت، خصك حيت بار ديفو 100% في لي باليز بلوك بحال ديف، مثلا ندير هنا 50%. اوكي دونك كيسكو جو مارك. دونك لو ديف هنا هو عندي هنا لو بوطون في الوسط هنا، بون ماشي في الوسط. دونك ديف ممكن هاد الخدمه نديروها نونكادرو بها هاد لا زون كامله. داكوغ. اوكي j'arrête ici. Alors هنا مثلا je peux faire par exemple d'autres choses. Par exemple, je peux glisser un calendrier. Et quand vous cliquez sur le calendrier, par exemple, on va afficher le label la date sélectionnée. D'accord? On clique d'abord sur le bouton. بالنسبة le code de la page, يعني C#, la classe C# correspondante. هو عنده la classe C# خاصة به. Bien sûr, حتى في site master 1 عندها واحد la classe C#. Mais attention, هذيك كدير الا بغيتي دير شي كود جلوبال على toutes les pages. Donc هنا نمشيو نكليكيو على البوطون. Je me trouve sur la page web form 1 code C#. Donc quand je clique sur le bouton, par exemple, je veux prendre la date اللي اختاريتي في الكالندريي ونديرها في اللابel. OK. Donc si je trouve ici date today's date. Donc là today's date visible selected date كان وحده date point to string. ندير label 1
الهدف ديالنا هو السيت ماستر. هذه غير جات السياق نقدروا نستعملوها تكست ايكال. اكزيكوتي. دونك فاش كان اكزيكوتي هاد لاباج كي سيليكسيوني. اتونسيون كنتي مختار سيت ماستر اكزيكوتي غيان نو سباسا. داكور اكزيكوتي سيت ماستر سا ما عندهاش يعني الكود كامل بوغ اكزيكوتي. داكور هو اون فيت مشى دانا لباج واحده اخرى كاع دانا بار ديفو لا باج اندكس جو بونس. داكور دونك لا je vais exécuter la page web form. Là voilà شنو كتلاحظوا البوطون encadré بديف un calendrier automatiquement et un label. هادشي وسط la template. ok واضح. donc مثلا خصني نختار une date d'abord. d'accord j'ai choisi 11. je clique sur le bouton le 11 13 bien sûr format date time. est-ce que c'est ok maintenant est-ce que c'est la seule page واش هي la page الوحيده اللي نقدر ندير non puisque قلنا بان السيت كله غيكون معتمد على هاد لي liens. d'accord donc par exemple je vais ajouter une autre deuxième page. par exemple nouvel élément web form باستعمال page master. مثلا je vais l'appeler شنو درنا في المنيو les services. par exemple ندير مثلا une page qui s'appelle services ajoute qui va utiliser site master. d'accord toujours le design. donc ça je peux mettre ici عنوان ici في هذا content placeholder الثاني. donc H1. donc ici les services de l'entreprise de la société. voilà يطلع هنايا. et que vous pouvez le mettre sous plusieurs formes. vous avez d'accord société. vous pouvez mettre ici UL par exemple des éléments de service. service 1 par exemple, service maintenance par exemple. par exemple consulting et ainsi de suite. bien sûr ملي درت هاد UL وماركي كو الديزاين اللي خداه من باسكو كاينه السي اس اس قبل. كاينه واحد السي اس اس. دونك هنا pour les différencier je vais mettre juste OL pour l'instant. d'accord donc j'exécute. دونك اش كتلاحظوا هنا ici les services la page الاولى ديك اللي كانت عندنا راه فيها سمينا ويب فورم 1 هي فيها نفس المنيو كيتعاود. دابا ممكن نقادو لي ليان خصنا نقادو مثلا. دونك الا بغيت هاد السيرفيس تبقى ديني السيرفيس ما غاديش كل لا باج سيرفيس ولا باج ويب فورم 1 نشونجيهم بجوج غنمشي ديريكت للسيت ماستر. دونك شنو عندي هنايا هذا بغينا نديرو ليان. داكوغ دونك جو بو غليسي ان ليان دي ديفيرون فاصون سوا ممكن نستعملو هادي هيبر لينك هي اوكي هيبر لينك اوكي un lien programmable hyperlink غادي ندير اسم ديال لو لين ولا لو تكست services فين غيدينا. دونك نجوي على vers design شي propriété اوتوماتيكمون نختار لا باج سيرفيس. دونك navigate URL فين غيمشي فاش تكليكي عليه نختارو دونك لا باج que j'ai appelé service.spx. ok d'accord automatiquement il génère ahref elle تكون ahref service.spx. mais l'avantage ici c'est que vous pouvez programmer هذا le lien. est-ce que c'est ok now مثلا l'accueil تاعي نفس القضيه. l'accueil par exemple bon نقدروا نصاوبوا هنا لا مثلا هنا هذيك كليون جو في لابلي مثلا لا باج اللي فيها الكالندري مثلا. ok
quel calendrier. Et au lieu de ça, on dirait un lien qui va être généré, une liste là, donc calendrier, design, cliquez هنا bouton droit, propriété, نشوفوا فين كيدينا. Donc navigate URL, غنختاروا الويب فورم 1 هي اللي كنا درناها اللي كتستعمل باج ماستر باش يبقى نفس المنيو s'il vous plaît. Page master. Et là. Web format avec page master. هي هذه. D'accord. Donc on نزيدو accueil. D'abord, si on veut exécuter, ça nous جدو la page accueil. D'accord. نديروها هي الاولى عاد نمشيو نموديفيو le lien. Donc j'ajoute une page, ajouter nouveau élément web غيستعمل page master والاسم ديالو accueil او index كنسميو index parce que هو الاستقبال index.spx ajouter. Il va utiliser site master 1. OK. Le voilà, بنفس البرانسيب ياخذ نفس le design. Donc ici غادي ندير juste le message que هذه c'est la page d'accueil. Donc ça c'est l'accueil. D'accord. غالبا l'accueil كيكون فيه des textes, des photos ainsi de suite. Donc je fais ici par exemple un paragraphe. Je vais mettre un texte ici. Juste غادي نجي هنا باش نجينيري واحد التكست ici. باش تجينيري واحد الباراغراف فيكتيف. نرجع للفيزيوال. D'accord. Ce P, vous pouvez lui mettre design ici, parce que le fort, تقدر designer style. Donc, parce que le style اللي غندير دابا خاص غير بهاد la page accueil. Donc, شنو هي P. Donc, par exemple, je vais faire texte align justify. Et aussi font size. 120% من لا تاي ستاندار. فون فاميلي النوع ديال الكتابه فون فاميلي ولا تكون انستالي ديجا تيليشارجي ديجا. راه عندنا شي وحدين هنايا هو في الفون كاينين هنايا تيليشارجين. كاين جو بو يوتيليزي هادو بالترتيب. هادو علاش كاينين بزاف مثلا درتي بحال هكا كيخدم ما خدمش الاول يخدم الثاني. هادو كيكونوا بالترتيب على حسب باش مانستالي في النافيغاتور. دونك هادشي طبقنا على باراغراف. شنو هي هاد لاباج؟ سي لاباج اكوي. فوالا هادي لاباج اكوي فيها ان باراغراف. خصني دابا هاد اللين هاد اكوي ملي نكليكي عليها تجيبني هنا. فين غنمشي؟ نرجع عاود للسيت ماستر دوك اللي فيها الكود اللي كيما نقولوا جلوبال. مشيت ماستر 1 باقي ما درناش هادي اللين. نجيو هنا ولا نكليسيو ان هيبر لينك لين. ولا تقدر دير غير اشريف اشريف. عندك الحق دير هنا جوست اشريف وهنا تختار لاباج تاع هذه مقبول. صوف حيت ما غاديش نبروغرام بها اصلا. دونك تقدر دير هذه وهنا دير اكوي. اوكي زافي لو شوا انتر لي دو. دونك هنا الا بغيتي هنا خصك تمشي نافيغيت يو ار ال. اون فوا تسيليكسيوني هنا ولا من هنا بحال سيليكسيوني. دونك عندي جوج هنا نافيغيت يو ار ال وتختار لاباج اللي سميناها اندكس. يمكن اندكس وي. داكور دونك vous pouvez choisir واحد في هادو. هادي غير باش نديرها كوم تيست. اوكي enregistré. Maintenant, il a la page index ou l'accueil, on exécute comme ça. Donc, donc la page d'accueil ici, bien sûr, il n'est pas adapté beaucoup parce que moi, on se termine le pourcentage. C'est vrai que dans un pourcentage, mais
n'est pas bien adapté. Donc, il a cliqué على accueil كنرجعوا لنفس البلاصه هي سواء هنا سواء هنا. الا كليكينا على سيرفيس كندوزو لاباج سيرفيس وتوجور التومبليت كتبقى هنا. الا كليكينا على calendrier avec le fameux code ici كيدينا الكالندريي. اسكو سي اوكي؟ وي. دونك جو كونتيني. بقات لينا هاد كونتاكتينو نديرو فيها فورميلير مثلا. دونك نمشيو فين غنمشيو؟ حنا دابا في الاندكس سيت ماستر هي مقاده. هنا غنديرو غير اللين. غنوجدو واحد لاباج اللي مثلا كونتاكتينو صيفط لينا ميساج باغ اكزومبل يوتيليزاتور صيفط لينا ميساج. دونك جو في اجوتي نوفل اليمون ويب فورم افيك استعمال ديال ويب ماستر. نسميوه مثلا نعطولو اسم كونتاكت avec S par exemple. Contacter. Ok, ajouter. Donc il va hériter ou bien il va implémenter le code. Ok, voilà. Donc maintenant, on va faire notre formulaire. Donc label, textbox. Donc يعطينا الاسم ديالو مثلا والايميل و le message label textbox. Le message غنحاولوا نديرو text area, une grande zone de texte multiline. Puis un bouton qui va envoyer vers la base de données ou l'autre. Ok, on va mettre ici non, votre nom. Oh. Je peux voir est-ce que j'ai donc non CSS class. إذا كنت معيت المكتبات راه يطلعوا هنا. D'accord. Sinon, vous pouvez utiliser rapidement font, bold, yes. Size, taille, exemple medium. Ou non. Donc là, quand on a donné une classe, on est juste en CSS class ici. Ou bien je dois modifier. Je connais le style. En gras, size, medium. الستيلات اللي كندير هنا غيتزادوا خصائص ولكن من بعد يوليو السي اس اس انترن. لا زون دو تكست الاولى تكست بوكس 1 غيكون يكتب فيها سميتو، الثانيه خصو يكتب فيها بزاف لي لين. الوغ كما بدلنا في المود باس انا غنمشيو للتايب. اتوندي زون دو تكست تكست مود باطون تكست مود هنا يعني غادي يكون ملتي لاين تعدد هذا باش يرجع تكست اريا كون سيكزيكوت. في هذه الحالة ممكن نحددوا العدد ديال لي لين والعدد ديال لي كولون que je peux. Je vais me dire ici 6 calls column مثلا. D'accord. OK. Le bouton jouera le rôle d'envoi. ممكن نزيدوا un bouton annuler. D'accord. Et un type reset. هنا ما كاينش عندنا bouton par défaut qui va jouer le rôle de reset. Alors, je peux l'utiliser باستعمال HTML ici input reset. نديرو مثلا هذا غير بوطون عادي HTML. c'est pas un bouton de serveur. OK. OK, ça c'est la page سميتها contacté. مزيان ولكن باش غنكزيكوتي cette page غادي نحتاجو نديروها ليان. يعطيني bien sûr les liens fameux. Je peux écrire ici bien sûr mon message. ممكن نزيدو les validateurs bien sûr. Vous pouvez écrire votre nom ici, donc test ici, et votre message ici.
il faut du code pour le stocker في la base l'autre. OK. Maintenant الا كليكينا على calendrier جابنا هنا ولا كليكينا على سيف كيمشى ليا اللين ما بقاش باسكو ما درتوش. اوكي دونك شنو غندير غنمشي سيت ماستر ثاني نقلبوا عليها فين هي من هنا سيت ان ماستر فوالا نمشي هاد كونتاكتينو ونرجعها ان لien href يدينا لهاديك لاباج que on a travaillé maintenant ou là vous pouvez mettre hyperlink href donc la page smita contacter d'accord. Ici je vais mettre contactino ici voilà que je peux mettre majuscule je pense ou bien نقدروا ب60 نرجعوا majuscule ماشي مشكل. Et enfin donc j'ai un site avec 1 2 3 4 pages je pense. شحال page 1 2 3 4 pages bien sûr نقدروا نزيدوا هذا اللي يقدر يديني مثلا جوجل ماب فين كاينه لا سوسيتي صا ممكن الشركه اللي صوبت السيت اوكي الكوبي رايت داكوغ نديرو سنه @c 2021. Alors j'exécute الا مشيت للباج داكوي كنرجع لاباج داكوي ici سيرفيس ديال سيرفيس كالندريي هنا استفدنا بالتمبليت كتلاحظوا بان سيت ماستر ما عاودناش كتبنا المنيو صافي غنبقى نديروها مره واحده الا بغيت نبدلوا لي باج كاملين هو كونتاكتينو كاينه فيهم كاملين اسكو سي اوكي سي اون باج كي ساكتواليز واضحه الفكره هنا.